Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Amen. Ngifuna ukuthi kubo bonke abantu balapha eliyengweni abakhoyo kule ndawo yomelelani qinani. Amen. Haleluya. Amen. Nimkhonza uThixo ngokomelela. Haleluya. Akufuneki sithi ba umonakali kuzoba mnandi. Leni ivangeli siyiphetheyo ivangeli engekho mnandi. Ngoba sekukho ivangeli zabantu. Oh Nkosi. Amen. Abafuna ukuziphakamisa bona. Nkosi yami. Uyayibona leli ivangeli kungekho umuntu ufuna uziphakamisa. Apho kushunyayelwa khona uYesu ine challenge enkulu. Funa ukuthi ke mzwaseliyengweni yomelelani. Nonke omama otata osisi obhuti qinani enkosini. Malibonke igama lenkosi. Amen. uThixo akawuyekeli umsebenzi wakhe. Uhleli ngamaxesha onke ewunakekela umsebenzi wakhe. Into ekumele baniyazi lonto. Ukuthi konke nikwenzela uThixo. uThixo yena uyabavuza abantu bakhe. Malibonke igama lenkosi. Amen. Funa ukuthi nabantu abajongileyo funeka nizibambe ziqine. Amen. Malibonke igama lenkosi. Amen. Haleluya. Haleluya. Baye bathi abantu ngenxa bana siye sithi eh akukho mfundisi apha. Bathi senza into engena direction. Malibonke igama lenkosi. Amen. Kodwa akhona amadoda amakhulu. Akukho nto ifuna ukwenziwa ingenziwayo apha. Malibonke igama lenkosi. Amen. Masithi akukho mfundisi. Sizama ukuthi akukho ndoda ibekiweyo ukuba ibe ngumfundisi. But umoya kaThixo ukhona for ukufundisa. Ngoba oyena mfundisi ngumoya oyingcwele. Ewe. Hayi umuntu. Nkosi. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Oyena mfundisi ngumoya oyingcwele. Hallelujah. Amen. Asikho lapho ke uba ndithetheleyo into. Kodwa ndizama ukukubonisa nje ukuthi nomuntu okhoyo apha. Hallelujah. Omane ebuza uba ngubani umfundisi, loko ndimane ndisiva kuthiwa bawunika. Kuthiwa bawumonakala. Ake kuthiwe bawumfundisi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngenzeka ezuba ndime apha kule ndawo. Umoya ingcwele asuka ndinxibe ingubo yobufundisi. Siyevanani bazalwane. Hallelujah. Amen. Ayithanga izawuba sizihlalo ezi. Ithe zizibabalo zalo ibandla. Ukuze ibandla lakheke. Ewe. Hallelujah. Amen. Zonke zisibabalo zosihlanu zezokokubana ibandla lakheke ayizozihlalo. Malibonge igama lenkosi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ndithi ke mandiyicacise nje loo ndawo. Amen. Sithi umelelane. Konke ndisikelela njengokubona omama abadala bekhonza uThixo. Hallelujah. Hallelujah. Sikelela kakhulu lonto. Hallelujah. Hallelujah. Siyavala ngoku. Hallelujah. Ngicela nje njengoba ibiqhuba lemvuselelo, cela abantu ebebesamkela uYesu apha baphakamise isandla. Hallelujah. Bakhona masibaqhwabele izandla, bakhona nabangekhoyo. Hallelujah. Hallelujah. Bakhona nabangekhoyo apha. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Funa ukuthi tata mqinani. Hallelujah. Melele enkosini. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Hlaleni kuThixo. Umelele kuThixo. Masikhawuleze ke ngokukhawuleza. Sifunde izwi incwadi kaEzekile 36. Hallelujah. Amen. Ngokukhawuleza kwincwadi kaEzekile 36. Ndingunikani kifani. Hallelujah. Amen. Ikhaya ke lisedutywa. Hallelujah. Hallelujah. Eh ebathenjini ke phaya. Hallelujah. Amen. Eh ngokokuhlala ngihlala eKapa. Yashumayela ke phaya eKapa kwindawo yaseKhayelitsha eNdlovini phaya. Haleluya. Haleluya. Sashumayela khona njengokubana abanye abazalwane beshumayela emfuleni siyashumayela eKhayelitsha. Amen. Haleluya. Tshatile ke Thixo waniliza ngabantwana abane. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Yes. Haleluya. Amen. Eh ndiyindoda ke. Eh haleluya. Amen. Eh enenkosikazi eyi-1. Malibonge igama lenkosi. Yeah, yeah. Haleluya. Hallelujah. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Inkonzo ke siyishumayelayo apha. Haleluya. Ewe. Amen. Amen. Eh haleluya. Hallelujah. Kuyatshatwa. Haleluya. Amen. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Haleluya. Amen. Ndifuna ke sengiqhubekeka kule ncwadi kaYezekile. Haleluya. Sawuqala ke pha kulamqolo we-26 ngenxa yexesha. Malibonge igama lenkosi. Amen. Ndiyathandaza ke ngoku nime apha ukuthi kungenzeki ukuthi iphele lemvuselelo uYesu ungamamkelanga. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Amen. Ukuba noYesu yintlahla enkulu leyo. Bubomi obungaphezu kwento zonke. Uyabona ukuxolelwa izono usaphila emhlabeni. Ube negunya usahamba emhlabeni ukuthi mina ndixolelwe izono. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Yinceba enkulu leyo. Engenziwa mntu, yenziwa nguThixo yedwa. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Ndifuna ukuthi kuwe ubukhona namhlanje esiba ndishumayela uzothatha isigqibo sokuzamkelela uYesu. Nokuthi ndandikhe ndakhonza ndohlulwa ko zizinto ezandohlula. Kodwa ngizokuxelela ukuthi asinayo enye into ngaphandle kokushumayela uYesu. uYesu omahala lona. AyingoYesu esimshumayela ngemali. Malibonge igama lenkosi. Amen. Cela ke mama undifundele verse 26. Verse 26. Yes. Ndiya kuninika inhliziyo entsha. Into yokuqala uThixo for ubahambe nomuntu uThixo uqala kuqala aguqule inhliziyo yakhe. uThixo akahambi nomuntu engamtshintshanga inhliziyo yakhe, ngoba izinto zonke zihlala enhliziyweni emntwini. Ingcinga ezimbi ziphuma enhliziyweni, amayelenqe aphuma enhliziyweni, ukubulala kuphuma enhliziyweni. uThixo ke ngoku xa ezawuhamba nawe Make sure ukuthi into yokuqala ekumele bayenze kuwe kukutshintsha intliziyo yakho. Namhlanje kufuneka sibe ngamakholwa ahamba noThixo, iintliziyo zethu zingatshintshanga. Sukuwaste ixesha lakho ngokuhamba icawe, intliziyo yakho isenjalo. Ndingukutshintsha intliziyo yakho. Ndininike intliziyo entsha. Hallelujah. Kwesi sizukulwana kudingeka abantu abazawuphilela uThixo ngentliziyo ezintsha. Hey. Yeah. Oh. Nothi ngentliziyo ezibulalayo. Hey, Nkosi yami. Nothi ngentliziyo esabanjwe bubukrexe but intliziyo ezintsha. Funda mama. Ndiniphe nomoya omtsha. Into yesibini, uThixo akakwazi ukufaka umoya wakhe kulo moya ubunawo. Namhlanje sijonga amakholwa afuna ukhonza uThixo ngeenhliziyo ezindala, afuna ukhonza uThixo ngomoya omdala. Kodwa uThixo akakhonzwa kanjalo, ukhonzwa ngentliziyo entsha, akhonzwe ngomoya omtsha. Ya. Aw Jesu. Siyafanani makholwa? Amen. Dinga uThixo ahlaze umoya wakho. Funda mama. Ndiya kuyikhupha kuni intliziyo eqaqadeke okwelitye. Into yokuqala uThixo ukhupha intliziyo eqaqadekileyo, ukhupha intliziyo engenambeko, ukhupha intliziyo eyenza ukuzithandela, ukhupha intliziyo engaciki okulungileyo. Le nto azawuthi uPawulos, ngexesha ndandilahlekile, ndandihamba ukuzithandela, ndandisenza okuthandwa ndim, ndisenza okuzintloni, kodwa wafika uJesu. Ah, Jesu. Hey. Siyabonga moya. Uyayikhupha uThixo inhliziyo eqaqathekileyo, ngoba uThixo akahambi nakholwa elinenhliziyo eqaqathekileyo, akahambi nakholwa elingafuni uhayi. Khupha inhliziyo eqaqathekileyo. Uyabona, uzuzibona uba uhamba noThixo, into yokuqala zawuyenza uThixo zakutshintsha. Akahambi nomntu uThixo engamtshintshanga. Namhlanje Namhlanje sandelwa ngamakholwa angafuni utshintsha. Sandelwa ngamakholwa asaqaqathekileyo endleleni. Ay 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 ay. Sandelwa ngamakholwa umbone lona umntu indlela aphila ngayo inhliziyo yakhe isaqaqathekile. Umbone lona umntu indlela athetha ngayo inhliziyo yakhe isaqaqathekile. Namhlanje yangu ungathandaza ndibonqele tshintsha intliziyo yam ndinike intliziyo entsha susa le ntliziyo iqaqathekileyo Abantu banamhlanje abamfuni uThixo. Ile nto ithi iBhayibhile ngemihla yokugqibela abantu abangabantu abangamfuni uThixo. Iyawuba ngabenza ukuzithandela, iyawuba ngabaqaqathekileyo, iyawuba ngabangenasimilo. Asiyiboni kwenye indawo loo nto, siyibona ebantwini. Siyibona amakholwa abanempakamo, kodwa uThixo akufika kuwe uyazibulala ezi zinto. Uyazibulala. Yini moya ingcwele? Ukuze ubone uThixo namhlanje kunezinto akudinga kubana wohlukane nazo. Uthi uIsaya leni indlela yeyabangcwele leni indlela akungeni moni khona akungeni rhamncwe kuhamba abangcwele bodwa. Ngoba indlela kaThixo dinga abantu abangcwele. Noma ingakuphathi ingqondo yakho, noma ingakuphathi inhliziyo yakho, ithi abantu abangcwele bonke uyasiphatha. Kunabantu abangenamhla kwinto nomhla kuzo. Ndiyawususa inhliziyo eqaqathekileyo. Ewe, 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 ewe. Ndiyawususa inhliziyo eqaqathekileyo. Funda ma. Ndininike inhliziyo yentobeko. Nika inhliziyo yentobeko uThixo. Ube likholwa elinentobeko. Ube likholwa eliveza isidima sikaThixo. Uthi usesikolweni bantu abatsha uveza isidima sikaThixo. Uthi usemsebenzini uveza isidima sikaThixo ngoba ulikholwa nentobeko. Makholwa namhlanje awafuni hayi kungumbhodamo nje emhlabeni ngoba abantu bamangento enye siyakholwa kodwa abantu basenokukakadeka basenenhliziyo ezingathobekanga. Funda ma sikhothuka. Verse 27. Yes. Ndiyakufaka umoya wam kuni Nitsho nilulamele imimiselo yam. Mamela. Ngakho umlula. ukufukamela uThixo ungenawo umoya ongcwele. Uyabona imistake enkulu kumakholwa afuna ukukhonza ngaphandle kamoya ongcwele. Hey. Ungayenzi imistake yokukhonza ngaphandle kamoya ongcwele. Ngoba uzawukakatha kusithi usindisiwe. Ngoba ingxaki ukhonza ngaphandle kukaThixo. Ncwadi yamaRoma ngu-8 ongenayo umoya kaKristu ayingokaThixo lowo. Ewe. Litsho Ongenayo umoya kaKristu ayingokaThixo. Akukhonzwa abantwana bakaThixo ngaphandle kukaMoya Ongcwele. Le ndlela yokukholwa ayihanjwa ngaphandle kukaMoya Ongcwele. Ewe, ewe. Wakwahluleka kule ndlela. Udinga umxhasi. Udinga ozakubamba. Udinga ozohlala nawe. Umoya ongcwele umnikazi webandla. Namhlanje abantu bangena ngaphakathi bakhupha umnikazi webandla umoya igcwele bagide ngaphakathi umnikazi akekho enhliziyweni zabo Hey, hey. khonza ba-empty lena indlela iyanjwa ngomoya ongcwele funda mama Niyigcine ngononelelo imithetho yam. Niyigcine ngononelelo imithetho yam. Mamela. Eyona nto izawukwenza ube likholwa eligcina intando kaThixo umoya ongcwele. Thixo namhlanje ufuna utshintsha indlela ocinga ngayo. Kungaba xa ucingela omnye umntu kakubi ukuzigwebela ukuthi ndilikholwa akumelanga ngicinge ngihlobo akumelanga ngithathe izigqibo ezinje okanye wena xa uthatha izigqibo uthatha isigqibo silungele mna andikhathalelanga mntu onothixo uyakhathala onothixo uyabakhathalela abanye abantu uba bava njani ngoba unomoya kathixo kuye ngaphakathi ndisathi sizwe sikathixo buyelani kuthixo ukuze naye abuyele kuni hlalani kuthixo ukuze naye ahlale kuni haleluya kodwa ukuhlala kwakho makulungele yena funda mama Verse 28. Yes. Niyakuhlala elizweni endandilabele ookhokho benu. Yes. Niyakuba ngabantu bam, mna ndibe nguThixo wenu. uThixo ufuna sibe ngabantu bakhe. Yabona namhlanje usengumntu wecawe. Abantu basibomba izifuba. Mina ngecawe yami. Ngoba ngumuntu wecawe. Uyabona umuntu ohlala ecaweni uwenza amanyala sehlala ecaweni. Umuntu ohlala icawe kodwa kushunyayela izwi ayila amanyala enhlizweni yakhe ngoba kahlangenanga noYesu hlala ecaweni nangoko abantu abadliseli ngoYesu badlisela ngeecawe zabo ewe mna ndikhonze ecaweni ethile Hey. mna ndinxiba into ethile Yho. sazomfehlisela ngoyesu ngoba kuye akuhlalanga yesu kuhleli icawe Ay, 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 ay. Ethandaza mna. Ethandaza. Yangu ungakho uyibona.